East Coast or West Coast? Yes, please. Bonjour, je suis le commodore Josée Kurtz, Director General Defense Security, and I'm here to take the 60-second challenge on the theme of security as we approach Security Awareness Week 2018. Quel est le conseil le plus précieux que vous avez reçu? Faire preuve de patience. What is the biggest security challenge at work? To increase security and to reduce complacency. En ce qui concerne la sécurité, qu'est-ce qui vous empêche de dormir la nuit? Qu'un incident important se produise parce qu'on n'a pas mis les mesures de sécurité appropriées en place. Baseball. Continue this sentence. See something suspicious, report it. What has been the most rewarding work experience in your career? Definitely my participation in the humanitarian assistance and disaster relief mission in Haiti following the 2010 earthquake. Que font les membres de l'équipe de la défense en ligne qui met notre organisation à risque? Ils transmettent des informations protégées ou classifiées sur le réseau non classifié. Good? Perfect. Wow. Yep.